Shangna bando do jangmai ho All India Radio Kohima. Tau ji ke ga in kujin hau budi go sanjang lam dan kangda. Tau na pengalang wibau El Jangsomba. Shangna kong nyungalang haiwida. Prime Minister Narendra Modi kaungyek matli solo shang awa bibushung ko India Asmita si Atmanirbhar Bharat ai bekam dung je toko janyugai. Chief Electoral Office Nagaland tan ko Postal Department yo Voters ID si ngedibu kula MOU to yubu legai. Hoba NBSE tan ko phase ni bobu examination class sat si ke aibu December jawe laka khang na butokong hedigai. Tau ngalang pandoi haiwida. Prime Minister Narendra Modi me kaungyek matli solo shanga wap yubu shong ko India Asmita si Atmanirbhar Bharat ai bekam dung je toko janyugai. Hawai Birsa Munda Freedom Fighter Museum Ranchi a virtually tanggo ipuba Modi Indian Glory si Heritage habu ho mai bawa jung jung haula langai. Prime Minister ai India solo haban po anjin le dongau ombu lamlia Indian tribal communities tan ko lam ho mai bawa hole chung logo kibu shanga gai janyugai. Modi November jawe anek ngawa Bhagwan Birsa Munda pukpu jalawa Janjatiya Gaurav Divas lamdan ho ngali mai ba hole chung haula butoko gai laugai. Department of Post DOP si Chief Electoral Officer CEO Nagaland tan ko Electoral Photo Identity Card EPIC si Speed Post Service DOP shanga Memorandum of Understanding MOU mang anggo tuyubu legai. MOU ko Postmaster General North East 2 Region Dimapur Som Kemai si Chief Electoral Officer Nagaland V Sakshan Shekhar ai met CEO Nagaland Office Chamber a tuyubu legai. MOU ko tuyubu lebu jalauga khangan po ngau sago chungai chung haulabu hoba po takthatpu wanan paya parties panyem mang anga longa po ho aila chinyula tekai. MOU a Postmaster General tan ko Speed Post Service Booking, Transmission si Door Delivery, Speed Post Articles, EPIC si Voter saibu ngedibu pandau saugo chaugulabu hoba kulabu toko laugai. MOU tuyubu lebu jisibaya Superintendent of Post Raso Saki Banoi DOP tan ko EPIC habu jisibai tiktia saudi kulabu ko tan ko society lagai tuibu kulabu toko laugai. CEO Nagaland V Sakshan Shekhar ai Election Commission of India si Department of Post tan ko state matli shanga tambu mai bupon yaunak hai sungku kibu shanga gai janyugai. Nagaland Board of School Education NBSE offline mode examination hajar class sat si ke sorkar schools pandau December jawe lak ka khang labu tokong hedigai. NBSE revised assessment scheme tan ko class sat examination hajar nido saudo je sorkar school si class ke final examination hajar nido saudo je ko board ai phase ni bobu examination ho December jawe laga offline mode tan ko khang labu toko langai. Board ai private schools pandau do hanbu assessments pattern phai sambo class sadaibu exam routine chatai longdila ngedigai. NBSE examination routine ho board portal nbsenl.edu.in na longdin gya toko ngedigai. Skill Development Training Program tan ko poyek shik silai habu shanga met Nagaland Tools Room and Training Center Dimapur a lamdan hoilatgai. Lamdan a Agriculture Production Commissioner Nagaland Y Kikheto Sema shik silai kebu ungbu habu pandau lului bu kawana gen ungan ko ki khoi madau shong do lulu sadan la hoba entrepreneur yaila shanga kebu ungba gai mangkula langai. Sema taubu thunanga dan ngepu pai silai yo technology sabu state a agriculture sector a mang sabu shanga gai janyugai. Chief Scientist Council of Scientific si Industrial Research Center Food Technological Research Institute Mysore Dr. N.G. Iboyaima singai Nagaland a raw material saugo hapogi khoi Nagaland market a chungai chung haula shanga gai langai. Skill Development Training Program ko jabai nyat sago lejung haula budago ngedigai. District Water and Sanitation Mission Kohima met Jal Jeevan Mission Chairmanship Deputy Commissioner Kohima Gregory Thejawelie leyen jungan lamdan hoilatgai. Meeting a Jal Jeevan Mission ho schools habua phejan anin samdonya district block nyat sagua kaplaban ki Deputy Commissioner ai CMO si DEO Kohima do schools si center saba tai yung labu saugo hapu upu habu pandau phayan jaugo kila langai. Jal Jeevan Mission sanga hajar ni to sauje, saudu je official boa, anin sam to pejan sau sam, civil work tanggo, sang sauni do ngau kap laban kia dogo langai. Tise, pejan sauje ko, jisi bai kubua tikte wanan dila shangagai langai. Executive Engineer PHED Kohima Urban Division, Subong Yangare, Kohima Urban Division sang lak yua, BSF KAG yon scheme ai kap laban kia dogo langai. Atako, habengalang ho AIR News Kohima YouTube channel agai han tik ngaila tik labu. Numang agonggo shangbobu lit sammanga HIV shat kilauji test kamjan. HIV shat kibu nyui shia kibu shaula HIV ashon tiko kamanla tikai. Hoba ko shanga treatment tong te kamjan. State kaijambo government molijam bandoa munam aliko HIV test kambuda. Ngedibu ho Nagaland State AIDS Control Society kuda. Advisor Fisheries and Aquatic Resource Evolution, Economic si Statistic hoba TBDB Chairman Noklak L Khumoi, Traffic Island and Flower Bed lawan Main Junction Noklak Town na jawan yat ipugai. Khumoi, District Nokyau bando do, mai bushanga taman mangguan nongayan kongtang saubon phola langai. Advisor ai District Nokyau shong do District Administration si sorkar audiri di sebu ai kamdan yingsigai pandawa thangjam mai bukula shangagai langai. Deputy Commissioner Noklak Haisi Meroi Noklak Town na TBDB Town adopt kaman event ho khangbobu hoilet ko ki hoba Meroi citizens pandau do Noklak ho state a town pandau do saububu maibu yai dila shanga pandau ligo ik hatyon luloi onat len nongajung haula shangagai langai. Beti Bachao Beti Padhao BBBP program manga Mahila Shakti Kendra si District Administration Longleng yua Nagaland State AIDS Control Society Longleng hoba Longleng Town Baptist Church ligo thangjaman teenage pregnancy lawan Longleng Town Baptist Church a jawan yat awareness lamdan hoilet kai. DSRC, Counselor District Hospital Longleng, Laithai Phomai, teenage pregnancy bu kongnyu ngau chanyugai. Sawai, teenage pregnancy ho, pejan ayong hajung hogu kibu ho, sex education maisho okubu tanggo, konsak longgu kibu shangagai chanyugai. Literature Secretary, BBCA Longleng, Jingyong Phomai, madau shong do, amai bu lamyu hoba laulam yak nga shanga e adambo, langgaya mangsisau mayan kilabu hoba olinggu kila shanga thungai jangai bu ngau chanyugai. Awareness lamdana Longleng Town kabu schools vidoshi pu anik samba anik ke au kabu hawan mat ngau satnai do ayan ai phejan legai. Nagaland a met COVID-19 shat de hawan mat anik nyat shat pawan labam bu tanggo state a shat pawan labam bu bando sauyon shong khujin do ni do anik lai ona. Met COVID shat de hawan mat sau de je shat mai bu tanggo shat kaka mai bu bando sauyon shong khujin do sau ngau do gu mayan gi. State a tau COVID shat de hawan mat sau ngau do sau sam do je shat koi shat ko gi hoba met COVID shat de mat ni hai bu tanggo state a shat koi hai bu bando sauyon ngau lak nai do anjin lai do sat sago hai bu ngalang gi. Met khang bobu state level gettable target hitting competition Kisama legai. Tokyu ba hawan mat saudong awai phejan legai hoba thik hapu khang bu position a Mothong, Nibau bua Yipimo, Sambau bua Amongai thik hapan gi. Event ho Additional Secretary Encham Bemo Lothai ipugai. Tokyu bu ho Department of Tribal Affairs Nagaland nai Azadi Ka Amrit Mahotsav lam hoba iconic jaha Bhagwan Birsa Munda bukpu jalau hoba hau Jharkhand State ka solo shanga wap jung lau buje kikai dogo langai. India vaccination lebu mat shang kro sangau ombu tanggo All India Radio doctors, nurse hoba thedang len nongai gu kibu bandola sau mo puda. Kaunge ka COVID lim to tok ngoi gu kisigai, shat ho tau sogo mo mawan agi khoi tit ko gibu tan chong pandau sangan kijan. Hoba, tit ko gibu tan chong pandoi moli ho tong de lejan, hoba likubu tan chong lagai moli ho shanga titan nyugo ledijan. Tau lamni jisibai hanai, lansan betan sam, thenyeka mask kap labu, matsi mat kalanga fit lak heyun phola, ik sak lau hoba, thenyako kijan. Mang di COVID-19 shadai digi shat ko kya la longa National Helpline Number 011-23978046 si 1075, engsi State Helpline Number 1800-345-0019 do call kaman chuila tikai. Tauna pengalang han sokubida, atako kong nyungalang han maida. Prime Minister Narendra Modi kaungyek matli solo shanga wabijung laubu shongko India Asmita si Atmanirbhar Bharat aibu khamdung jedoko janyugai. Chief Electoral Office Nagaland tanko Postal Department yo Voters ID si ngedibu gula MOU toyubu legai hoba NPSC tanko phase nibobu examination class satsi kuaibu December jawe laga khang labadoko ngedigai. Tau na pengalang tidam paya tau hojia tan lulu tangko jisi jalaubu titlabu.